بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Dir mo bann esklav ki finn depas limit, zot finn egzazere, alor zot pa perdi lespwar lor Allah so mizerikord. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn tou bann pese. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah, li pardoner e li ena boukou pitie. Alor, definitivman, Ramadan pe termine e nou tou, normalman, nou fer enn ti zefor anplis ki dabitid nou ti pe fer. Nou fer enn ti zefor anplis, nou fer enn tigit namaz anplis, enn tigit bon aksion anplis. Me selman, pena okenn dout ki, san exsepsion, ena bann mankman dan nou. Mem dan sa Ramadan la, finn ena bann mankman. Swa ki nou ti kapav fer plis, nou pa'nn fer li, swa ke ena bann erer mem ki'nn arive dan nou lavi, dan nou koze, dan nou konportman, dan nou atitid, ena bann mankman ki finn ena dan nou. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, inn les so laport ouver mem, malgre ki inn donn nou Ramadan kom enn kado pou ki nou kapav repar bann erer ki nou finn fer, pou ki nou kapav amelior noumem, me touzour nou res insan, ena bann mankman. Alor, donk, ki rezolision, ki desizion nou pe pran pou ki apre sa Ramadan la? Ki desizion? Eski nou retourn ver nou bann ansien labitid, oubien nou, vedir, tini kot nou'nn arive, nou'nn grinpe? Nou nivo ti, par exanp, 10 lor 100. Dan Ramadan, nou nivo finn vinn 15 lor 100. Inn grinpe 5%, nou'nn grinpe enn tigit, nou'nn ameliore. Alor, eski apre Ramadan, nou revinn 10, ena li revinn 10, ena li vinn 5, li degringole plis ankor. Alor, nou, nou bizin veye ki nou pa degringole, nou pa revinn kouma nou ti ete avan Ramadan. Parski sa, se enn move sign, sa. Si enn dimoun, apre Ramadan, li retourn kouma li ti ete avan Ramadan, ki sa sinifie? Se ki Allah pa'nn aksepte so Ramadan, tou sinpleman. Si enn dimoun, so nivo ti nimero 10, 10% so iman ti ete avan Ramadan. Dan Ramadan, so iman finn vinn 15%. Apre Ramadan, so iman inn retourn 10%, ki vedir so Ramadan pa'nn aksepte, pa'nn profite ek Ramadan. Ramadan vedir inn vinn kont li. Ramadan inn vinn enn prev kont li. Ena li vinn mwins ki li ti ete, pli pir ki li ti ete avan Ramadan. Sa, Ramadan inn vinn koumsi, on va dir, enn musibat pou li. Alor donk, nou, nou bizin fer atansion avek sa. Sak dimoun bizin vey lor limem ki sertin bann bon labitid ki li finn gagne pandan Ramadan, li pa kit sa bann labitid. Li pa kit sa bann labitid. Si ou pa ti pe fer sink fwa namaz, ou koumans fer sink fwa namaz, ou bizin tini avek sa sink fwa namaz la. Si ou pa ti pe fer sunnat, ou koumans fer sunnat. Omwin tini ek sa sunnat la. Si ou pa ti pe lir Koran, ou koumans lir Koran. Tini avek sa Koran la. Omwin enn ladan, gard li. Gard enn ladan. Pou ki nou pa resanble dimoun ki, kouma Ramadan termine, li revinn parey. Fodre pa nou revinn parey. Iman, li monte, li bese sa. Iman, li monte, li bese. Fodre pa iman rebese. Pa bon. Iman rebese, enn move sign. Alor donk, premie kiksoz ki nou pou bizin fer, frer an Islam, se ki avan Ramadan termine azordi, nou bizin lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah so faver, parski laport faver Allah, li res touzour ouver. Demann Allah enn pardon. Demann Allah pardon pou bann mankman ki finn ena dan nou pandan Ramadan. Tou bann mankman ki finn ena dan nou, bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, adab fer dua, pou ki Allah aksepte nou dua, nou bizin, nimero 1, konpran ki nou pe koze. Lev lame, koz avek Allah an kreol, dan ou langaz, koz avek Allah avek ou leker. Koz avek Allah subhanahu wa ta'ala avek ou leker. Kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin fer lwanz Allah. Nou bizin montre Allah ki vreman nou bizin li. Allah, limem, vedir, li pa bizin personn. Montre Allah sa de kiksoz la. Nou bizin li, li pa bizin personn. Gete kouma, dan ki fraz ou pou dir sa. Dan ki bann mo ou pou servi. Seki ou pe montre Allah, ou enn vorien, ou pa vo nanye. Ou pa bizin, vedir, ou pe bizin Allah, si Allah pa pardonn ou, ou'nn fini ou kont. Si Allah pa pran ou kont, ou'nn fini ou kont. Si Allah tourn ledo ar ou, ou'nn fini kont. Montre Allah ki ou vilnerab. E montre Allah osi ki li pa bizin ou. Sa se de kiksoz ki inportan kan nou pe koz avek Allah. Alor donk, lerla nou demann Allah pardon. Demann Allah pardon pou bann erer ki nou finn fer, e osi pran langazman avek Allah. E sa langazman la, tou dimoun la, nou gagn lafors. Nou gagn lafors pandan Ramadan, kouma azann done, ou trouv tou dimoun pe vinn masjid. Kouma inn fer iftar, tou dimoun pe vinn masjid. Azann tarawi done, tou dimoun vinn tarawi. Alor, vedir nou gagn sa, savedir sa lafors, enn koudpous. Vedir, tou dimoun pe al enn plas, nou osi nou ale. Me la, ou vwazin pou dormi fajar la li. Dan ou lakaz, fajar ena pou dormi. Me ou kouma ou fer? Difisil la. La li vinn difisil. Bizin sa semenn la, bizin tini ferm la. Parski kan lalimier pou res tegn, avan, tou dimoun pe leve dan ou lakaz. Ou pou tann madam pe kriye, zanfan pe kriye, tapaz, ou bizin leve. La, sa ki pou arive la. Toutswit apre Ramzan, lalimier inn tegn partou, personn pa'nn tann azann. Ou pou ariv, ou pou rerant dan sa sitiasion la. Oubien kan ou pou tann namaz Maghrib, ou pou trouv tou dimoun ankor, lot la pe asize lor peron, lot la pe fer so vilin dan kwin sime, lot la pe lav so loto, lot la laboutik pe ouver. Savedir, ou pou bizin double ou zefor pou kapav tini. Savedir, sa semenn apre Ramadan la, sa enn semenn, de semenn apre Ramadan la, lor la ki pou desid eski ou pou res dan ledrwa semin oubien non, sa de semenn la. Si pandan sa de semenn ou'nn sakrifie, ou'nn kontign leve, li pou vinn otomatik, li pou vinn otomatik la. Ou kontign leve fajar, ou kontign vinn masjid pandan sa de semenn, ou lekor pou abitie. Me si toutswit la, apre Ramadan, ou koumans al dormi osi, ou koumans zet lekor, lerla, petet si ou ankor vivan, lot Ramzan, ki tou dimoun pou zwenn. Jumma, apre Jumma, lerla Bakrid, apre Bakrid, lerla, kan ou pe mor, oubien ou mama, ou zanfan pe mor, pou zwenn ou, lerla, kapav zwenn ou dan kabaristan, oubien kan lopital, ou'nn gagn kanser, sipa ki zafer. Koumsa ki lavi koumsa, non? Savedir, sa enn plas kot zwenn dimoun, swa dan maryaz, swa dan parti. Alor donk, nou bizin tini ferm. Allah dir dan Koran, "Alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Dimoun ki pou gagn gidans, fodre li fer zefor. Fodre li lite. Nou bizin fer lalit kont dounia la. Sa dounia la pou koumans atas nou la. Seytan la pou koumans atas nou. Demin mem la, seytan pou soufle dan nou zorey. Pou soufle dan nou zorey, pou dir nou fatige. Ou kone kouma seytan pou fer ou la? To'nn bien fer ibadat. To enn insan, twa. To enn insan. Allah pou konpran. Enn zour ki ena ladan. Demin, inshallah, demin. Demin to vinn wali Allah. Zordi dormi. Allah fer raham, Allah kone. Mo gagn douler. Mo pa'nn dormi, mo'nn fatige. Tou zistwar seytan pou rakont ou. Ou ekout li dan ou zorey, li pou rakont ou sa zistwar la. Ou fatige, ou'nn bien fer zefor. Allah Ghafour Rahim, Allah li kone, li konn ou sitiasion. Inshallah, ou remet serye ankor. Lekor la, lekor reye, pa kone ki ou pe gagne ankor. Tousala, seytan pou koz ar ou, ou pou ekout li, ou pou tande. Savedir, ou bizin fer atansion, seytan, vedir, li pou zwe avek ou la. Parski seytan, la, li pe vinn avek, vedir, koler la. Seytan, kan li pou leve la, kan li pou large, li pou vinn ek koler. Parski enn mwa retar li ena la. Savedir, so zefor ki li pou fer lor nou la, li pou extreman difisil, extreman violan sa zefor la. Dan tou fason, la ou pou trouv lor sime, madam pou fer ou salam aleikoum, dan travay osi parey. Ou pou trouv bann madam pe riy ar ou. Seytan ki pou fer sa la. Seytan pou fer madam riy ar ou. Ou pou trouv distraksion, lamem kamarad pe vinn get ou, lamem ki ou pou gagn lokipasion. Alor donk, nou, nou bizin vizilan. إنه لكم عدو, shaytan, li enn lennmi pou nou, فاتخذوه عدوا, pran li kom nou lennmi. E kiksoz ki inportan ankor, swazir ou bann kamarad. Swazir ou bann kamarad. Ou ena 50 an, ou ena 70 an, ou ena 15 an, mem soz, pena diferans sa. Enn vie dimoun, si li pa konn swazir so kamarad, me ou anvi kone, al dan zardin Plaine Verte, ou pou kone. Li kapav enn vie dimoun ki pre pou mor. Li demi lavi. Me si li mal swazir so kamarad, dan ler Zohar ki ete, pe bat kart oubien domino anba li. Parski li'nn swazir so kamarad. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "المرء على دين خليله." Enn dimoun, li lor mem relizion ki selwi ki li frekante. Ou frekant bater kart, ou pou vinn bater kart. Ou frekant bater domino, ou pou vinn bater domino. Pena laz sa, frekantasion. Setadir ou bizin get ou frekantasion bien. Ou kontign frekant namazi, ou pou kontign vinn namaz. Ou frekant domino, ou pou vinn domino. Ou frekant asize kas poz, bann vorien, be ou pou vinn vorien parey. Alor ou bizin kone ki ou swazir, ou bann relasion inportan. يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, اتقوا الله, ena lakrint pou Allah, وكونوا مع الصادقين. Res avek bann ki sinser. Res avek bann ki veridik. Zot finn aksepte din, res avek zot. Res dan zot, vedir dan zot lanvironnman. Ou kapav marsan bazar, ou kapav sofer taxi, ou kapav travay dan magazin. Rod enn dimoun ki ou trouv li fer namaz. Gard enn bon relasion ar li. Li pou fer lefe sa. Kouma move frekantasion fer lefe, bon frekantasion osi fer lefe. Parski sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou frekant marsan parfin, ou pou gagn bon parfin, li pou donn ou parfin. Ou frekant forzeron, ou pou santi lapousier, ou pou santi lafime, ou kapav brile osi. Alor, swazir ou bann, vedir kamarad, frekantasion, tre inportan. Trwaziem kiksoz ki inportan, sakenn bizin vey lor zot kamarad. Kouma ou rant lakaz, enn madam bizin kontign vey lor ou, ou osi ou bizin kontign vey lor madam. Zanfan bizin vey lor paran, paran bizin vey lor zanfan. Zanfan osi bizin vey paran. Ou bizin vey ou mama, papa. Parski tou dimoun, si enn tonbe, tou pou tonbe dan lakaz. Kouma lalimier tengn, fodre pa lalimier tengn fajar, me fodre enn leve. Sakenn bizin vey zot kamarad. Parski komie zanfan inn sanz zot paran? Komie zanfan inn sanz paran? Ena zanfan, kot inn koumans trap din, paran inn gete, gete, paran inn koumans fer sink fwa namaz. Zanfan inn trap tahajjud, paran inn gete, gete, mama inn koumans fer tahajjud, par, vedir, barakat sa zanfan. Alor, komie madam inn sanze, kan inn trouv misie la pe leve fajar, enn zour li'nn gete, de zour li'nn gete, trwa zour li'nn gete, limem dan so, si so leker prop, li pou koumans, vedir, li osi bizin leve, lexanp dan lakaz. Savedir, sakenn bizin rapel so kamarad, rapel so fami, rapel so madam, rapel so zanfan, rapel so misie. Sakenn, vedir, samem ki Allah pe dir, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sakenn bizin lite pou laverite, prevalwar, pran pasians. Alor donk, sa inportan dan travay, dan ou lakaz, dan ou lanvironnman, ou bann kamarad, bizin, vedir, konsolid zot, ankouraz zot. Sakenn bizin ankouraz zot kamarad. To pa'nn leve, e, to pa'nn trouv twa fajar zordi. Pa'nn trouv twa fajar zordi. Li pou agas li sa, pa'nn trouv twa fajar. Sa pou rapel li. Vedir si li pe bliye, li pou rapel, pa'nn trouv twa fajar zordi. E, sa kot twa? Kot to fer sa zordi? Alor donk, nou bizin met sa dan nou, sa vedir bon lanvironnman la, bon frekantasion, pou ki nou res lamem apre Ramadan, pou ki nou res lamem apre Ramadan. Pese, li pou ris nou sa, pese. Ena zwisans dan pese. Dan ibadat, ena difikilte. Pese la, pou ena zwisans mem sa. Alor, la, ena enn baryer inn kree ant nou ek pese. Ena enn baryer inn kree. Parski sa lefe ibadat la, ar nou la, ena enn baryer inn kree. Kouma ou pou rant ladan? Sa premie pese la. Kouma ou fer sa premie pese la, ou pou rerant ladan ankor. Savedir, danze la, se sa premie kout la. Leres la, li vinn normal sa. Ou pa ti pe get, ekout sante, la, zorey la pe rod sa la. Parski Seytan pe ris li la, zorey la. Oubien ou pa ti pe ekout, pa ti pe get fim indesan, la, e Ramzan inn fini. Pa roza zordi. Pa roza. Apre inn fer tawba. Pa roza. Alor donk, sante la, vedir ou panse, kan ou ti fianse, kan sa, tou Seytan pou vini, Seytan pou zwe enn rol extraordiner, pou ris ou. Lame pe grate larzan, gambling. Mo ena 100 roupi anplis. Mete lor souval, oubien tel plas, domino, kart, grate, sa pa ankor exist mem sa. Alor, tousala, vedir, pou ris ou ladan. Si ou'nn resi, tini dir sa premie kout la, pa pou arete sa. Kouma ou reouver sa laport la, ou pa pou arete. Si Allah ena anvi gard ou ankor vivan, petet Ramzan prosin, kapav, si ou ankor vivan, petet ou kapav arete. Me selman, kouma ou ouver sa laport, sante, fim indesan, zougader, fime, ladrog, kouma ou ouver sa laport la, premie pese la, ou'nn tase ou, ou'nn tase. Savedir, fodre pa ouver sa mem sa laport la. Reziste sa premie kiksoz la. Ou reziste, leres pou vinn fasil, sa premie la mem ki danze la, la. Napa konsol ou avek sa premie la. Napa konsol ou. Non, non, be apre mo, inshallah, mo met serye, inshallah. Pa koz sa. Premie la mem ki danzere la. Alor, tousala, se bann kiksoz ki Islam mem finn montre nou sa. Res lwin avek haram, res lwin avek pese. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, res lwin, reziste sa premie la. Ou lekor inn abitie ek ibadat, li pa pou difisil li. Me selman Seytan ki pou ris ou ladan, Seytan pou atir ou, Seytan pou atir ou. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, alor finn donn nou enn kado ki apel Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, pe pran desizion pou liber nou depi lanfer. Sa mem ki nou, koz sa mem ki nou lite pandan Ramadan, pou ki Allah liber nou depi lanfer. Pa rerant dan lanfer par ou prop lame. Pa rerant dan lanfer par ou prop desizion, alor ki Allah finn donn ou sa kado la, inn liber ou, e ena lezot dimoun, Allah inn gard zot dan lanfer. Me kifer ou tap koutpie avek faver Allah subhanahu wa ta'ala? Alor donk, repantir osi inportan, demann Allah pardon, montre Allah ki ou regrete, pran langazman avek Allah subhanahu wa ta'ala ki ou pa pou refer sa bann erer la. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, li pou pardonn nou, inshallah, parski kouma nou dir ke Ramadan inn fini, nou pe koste mem avek lamor nou. Enn etap inn ale. Avan Ramadan, nou dir kapav nou pa pou zwenn Ramadan, nou zwenn Ramadan. Kapav nou pa pou zwenn Bakrid. Kapav nou pa pou zwenn Bakrid. Dan sa de mwa la, ena enn ta parmi nou pou mor la. Me fer atansion. Atansion, nou nimero inn sorti avan Bakrid. Apre Bakrid osi parey, lavi la, li pou kontign koumsa mem sa. Pran nesans, mor. Ena pou ne, ena pou mor. Alor, toultan sa li bizin dan nou lespri. Nou res touzour insan, nou pou derape. Kouma nou derape, retrap nou anplas. Si inn arive, nou glise. Arive, nou fote enn kout. Vit, vit, repantir. Pa atann. Vit, vit, retourn dan lakaz Allah. Kouma ou fer enn erer la, la? Pli gran kiksoz, solision ki ou ena la. Ou fer enn erer, sa zour la mem, sove vinn masjid. Res dan masjid. Ou fer erer Zohar, oblize vinn Asar. Gete kouma ou pou fer, vinn Asar, asize, fer namaz, lev lame avek Allah. Ou fote Asar, Magrib fodre trouv ou dan masjid. Si ou fote Asar, ou pa vinn Magrib, ou pa pou revinn masjid ankor. Ou fote Zohar, ou pa revinn Asar, ou pa pou revinn masjid. Kit mo pe dir ou, kler sa. Mo donn ou garanti. Ou fane gramatin e ou pa vinn Zohar, ou pa pou vinn Asar ankor. Enn sel ale sa. Alor donk, kouma ou fer enn erer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Kouma ou fer enn pese, swiv li avek enn bon aksion. Kouma ou fer enn erer, kouma ou fer enn gaf, fer enn bon aksion anplas. Dan lakaz, ou fer enn pese, trap Koran, lir enn tigit. Ou fer enn gaf dan lakaz, fer enpe tasbih. Ou finn fer enn erer andeor, donn enn sadaqa. Ninport ki ou finn fer kouma erer, pou ki sa pese la pa koumans fer so lefe lor ou. Ninport ki erer nou fer, swiv li vit vit avek enn bon aksion. Rant dan masjid, fer de rakat nafil. Donn enn sadaqa. Lir enpe Koran. Fer enpe tasbih. Fer enpe dua. Kouma ou fer enn pese. Parski sa se parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "وأتبع السيئة الحسنة", swiv enn move aksion par enn bon aksion, تمحها, li pou efas sa pese la. Li pou efas pese la, li pou efas so lefe. Parski lefe la, se enn pwin nwar dan nou leker. Lefe enn pese, li kre enn tas dan nou leker. E pou avan sa tas la, se enn bon aksion. Ibadat la, li efas sa pwin la. Kouma enn ti pwin vini, efas li. Kouma pou efas li, fer enn bon aksion. Enn lot ti pwin vini, fer enn bon aksion. Koumsa ki enn mizilman so lalit. Lalit la, li kontiniel tank li ankor vivan. Ant pese e repantans. Pese, repantir. Pese, ibadat. Li ale mem koumsa. Toulezour nou pou fer pese. Me kouma nou fer balans? Fer ibadat. Ena boukou dimoun dir, be, mo pa pe kapav aret fer pese. Be, fer balans. Fer balans. Fer ibadat la. Ou pe rerant dan sa lemond la apre Ramadan, ou ti fer itikaf, aster ou pe rerant dan sa dounia la. Fer balans la, anmemtan fer sa ibadat la, kontign fer ibadat, li pou fer balans lor pese. Kouma tas nwar la vini, sa ibadat la, li pou ekilibre sa par lord Allah, ziska ki ibadat la, li pou fer lefe lor sa pese la. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou apre Ramadan, nou fer dwa ki masjid res ranpli, e ninport ki'nn arive, frer an Islam, nou dernie fajar petet dan Ramadan. Alor donk, nou pardonn tou bann frer ki'nn arive, inn fer nou erer, e imam si inn fer erer, zot pardone. Alor sakenn, dan ninport ki fason, nou bizin lav nou leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala met benediksion dan nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, inshallah. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.